Ini adalah gereja yang benar-benar melakukan copy paste, melakukan kegiatan tahun kesehatian HKBP Distrik 8 dan diimplementasikan di gerejanya, yaitu semangat dan aktif melaksanakan program pemberdayaan, program tahun kesehatian Distrik 8 HKBP Cibubur. Cibubur, ya. Yang kami pandang memberikan kontribusi terbesar yang pantas untuk mendapatkan penghargaan Opung Eporus di tahun kesehatan Distrik 8 DKI Jakarta. 3 kategorial yang paling support. Yang pertama, kategorial Ibu Ina atau perempuan, semangat dan aktif melaksanakan program pemberdayaan ekonomi kaum ibu tahun kesehatan Distrik 8 DKI Jakarta, yaitu jatuh kepada SPH HKBP. Ayo yang mana? Cibubur. Cibubur. Yuk masuk Le. Masuk Le. Ya, kita akan masuk kepada kategorial. Kategorial Ina. SPH yang paling aktif di UMKM. Oke. Atong disediakan bekal. Jadi manangisin anak yang laut tu bertugas, saya dibekali deh, merhiti makanan, hepeng dan seterusnya. Itu ada pembekalan. Ini semua ya. Oke. Supaya lengkap semua pendeta kita di depan kayaknya, semua pendeta kita di depan, yuk. Tahun kesehatan. HKBP Cibubur. Yes, yes, yes. Oke, tepuk tangan buat kita semua. Nah, asa boy laporan keuangan dibuat oleh dari sistem, boy maboto na salilingon. Ya kan? Jadi contoh buat HKBP yang lain. Satu. Mulai, maju yang kapan dulu? Satu. Dua. Tiga. Oke, boleh latihan satu kali latihan. Ayo, satu kali latihan. Latihan
turun, jangan naik. Jangan naik. Siap. Satu. Ini nama ya. Ya. Turunkan sedikit. Ya, bagus. Inang. Ada 12 poin. Yang pertama kesabaran. Yang kedua keseimbangan. Juara sada, juara tolu. Tujuh lo maham mang, inang. Juara sada, juara dua, juara tolu. Pesta Gotilon yang setiap tahun kita lakukan juga perayaan ulang tahun HKBP Cibubur yang ke-43. Horas. Luar biasa. Puji Tuhan, hari ini adalah hari yang paling luar biasa buat jemaat HKBP Cibubur. Kita boleh berkumpul, kita boleh diberkati Tuhan, penuh bahagia hadir di gereja ini. Pergi ke warung beli makanan. Cakep. Warungnya di pinggir taman. Cakep. Selamat ulang tahun semuanya kita ucapkan kepada gereja HKBP Cibubur, tempat kita memuji Tuhan. Horas. Panjang umurnya. Panjang umurnya. Umurnya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Potongan pertama ini ya Ito ya. Potongan pertama. Oke, kue pertama diserahkan kepada ketua panitia. Selamat ulang tahun. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang. Ini adalah gereja yang benar-benar melakukan copy paste, melakukan kegiatan tahun kesehatian HKBP Distrik 8 dan diimplementasikan di gerejanya, yaitu semangat dan aktif melaksanakan program pemberdayaan, program tahun kesehatian Distrik 8 HKBP Cibubur. Cibubur, ya. Yang kami pandang memberikan kontribusi terbesar yang pantas untuk mendapatkan penghargaan Opung Eporus di tahun kesehatan Distrik 8 DKI Jakarta. 3 kategorial yang paling support. Yang pertama, kategorial Ibu Ina atau perempuan. Semangat dan aktif melaksanakan program pemberdayaan ekonomi kaum ibu tahun kesehatan Distrik 8 DKI Jakarta. Yaitu jatuh kepada SPH HKBP. Ayo yang mana? Cibubur. Cibubur. Yuk masuk Le. Masuk Le. Ya, kita akan masuk kepada kategorial. Kategorial Ina. SPH yang paling aktif di UMKM. Oke.
Patung disediakan bekal. Jadi menangisin anak yang laut tu bertugas, saya dibekali deh, merhiti makanan, hepeng dan seterusnya. Itu ada pembekalan. Ini semua ya. Oke. Supaya lengkap semua pendeta kita di depan kayaknya, semua pendeta kita di depan yuk. Tahun kesehatan. HKBP Cibubur. Yes, yes, yes. Oke, tepuk tangan buat kita semua. Nah, asa boy laporan keuangan dibuat oleh dari sistem, boy maboto na salilingon. Ya kan? HKBP Cibubur jadi contoh buat HKBP yang lain. Satu. Mulai, maju kapan dulu? Satu. Dua. Tiga. Oke, boleh latihan satu kali latihan. Ayo, satu kali. Latihan. Turun, jangan naik. Jangan naik. yang di depan hanya boleh lihat ke depan dulu. Jangan disebutkan. Ya. Siap. Satu. Ini nama ya. Ya. Turunkan sedikit. Ya, bagus. Inang. Ada 12 poin. Yang pertama kesabaran. Yang kedua keseimbangan. Juara sada, juara tolu. Tujuh lemah memang, inang. Juara sada, juara dua, juara tolu. Pesta Gotilon yang setiap tahun kita lakukan juga perayaan ulang tahun HKBP Cibubur yang ke-43. Horas. Luar biasa. Puji Tuhan, hari ini adalah hari yang paling luar biasa buat jemaat HKBP Cibubur. Kita boleh berkumpul, kita boleh diberkati Tuhan, penuh bahagia hadir di gereja ini. Pergi ke warung beli makanan. Cakep. Warungnya di pinggir taman. Cakep. Selamat ulang tahun semuanya kita ucapkan kepada gereja HKBP Cibubur, tempat kita memuji Tuhan. Horas. Panjang umurnya. Panjang umurnya. Umurnya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Potongan pertama ini ya Ito ya. Potongan pertama. Oke, kue pertama diserahkan kepada ketua panitia. Selamat ulang tahun. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga. Sekarang. Ini adalah gereja yang benar-benar melakukan copy paste, melakukan kegiatan tahun kesehatan HKBP Distrik 8 dan diimplementasikan di gerejanya, yaitu semangat dan aktif melaksanakan program pemberdayaan, program tahun kesehatan Distrik 8 HKBP Cibubur. Cibubur, ya. Yang kami pandang memberikan kontribusi terbesar yang pantas untuk mendapatkan penghargaan Opung Eporus di tahun kesehatan Distrik 8 DKI Jakarta. 3 kategorial yang paling support. Yang pertama, kategorial Ibu Ina atau perempuan. Semangat dan aktif melaksanakan program pemberdayaan ekonomi kaum ibu tahun kesehatan Distrik 8 DKI Jakarta, yaitu
jatuh kepada SPH HKBP Ayo yang mana? Cibubur. Cibubur. Yuk masuk Le. Masuk Le. Ya, kita akan masuk kepada kategorial. Kategorial INA. SPH yang paling aktif di UMKM. Oke. Atong Disediakan bekal. Jadi menangisin anak yang laut tu bertugas, saya dibekali deh, merhiti makanan, hepeng dan seterusnya. Itu ada pembekalan. Ini semua ya. Oke. Supaya lengkap semua pendeta kita di depan kayaknya, semua pendeta kita di depan yuk. Tahun kesehatan. HKBP Cibubur. Yes, yes, yes. Oke, tepuk tangan buat kita semua. Nah, asa boy laporan keuangan dibuat oleh dari sistem, boy maboto na salilingon. Ya kan? HKBP Cibubur jadi contoh buat HKBP yang lain.
Horas dihita saluhutna. Sadarion masuk madihita ima di minggu ujung tahun parhuriaon manang parningotan di aka naung meding. Martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nunga sahat hita di minggu ujung tahun parhuriaon. Jala parningotan di aka naung moding. Di pasunggulhon minggu odo tu hita me monto mori lapatana ingot ari hamamatem. Domutusi hupasat hami matabe tuhamu saluhutna. Selamat hari Minggu ma dihamu. Selamat hari Minggu ma. Martiki do ngoluta di hasyanganon. Jalahatop do laos salpu. Alai di patakas topik Minggu sadariodo tuhita. Paboa nong talu sorop ni hamatean. Marhite haheon ni tuhata Yesus. Nunga di pamonang debata. Hita marhite Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsaoran nabadia. Lau mamuji dohot pasangapo tu hatta. Roma hita marsoba tu jolona. Marede mahita sian buku ede nomor 330 sada. Ayat sada opat taba onom. Kristus dunguluku lama diutung tu sinalaraku tu si masih holdo dinahobur putahaku sepujud sakit dan puas tiadaku sai Roma hodisi. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amin. Songonodo di dok Tuhan Yesus, namonangido paruloson dohot aka ulos na saksak, jaladang sesalku guarnasian pustaka hanguluan, jala partahop pakkudo guarna di joloni damang, dohot di joloni aka suruh-suruan na, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan namate dohot akan namangulu,
hodona punahami, manang mangulu manang mate pehami, nang pemardalan hami dirurani linggomani hamatean, daku habiari hami behamatean, ai hodo dongan nami, dang tartiop hamatean manang tanomani behami, ai hodo Tuhan nami, nang humakop pami, jala hodo na punahami, narodo hami nuaing tuho mangido, sahat tuho matod dinami dot daging nami, asa diho hami manang namangolu manang namatepe, say tiop matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakokopmi, asa sahat hami tuhanguluan, nasura suda. Amin. Tatangi homa patik ni debata di minggu sadarion, imana tarsurat di 2 Tesalonik, bidu 2, mamuka sian ayat 15-1-10 pitu. Atong ale akadongan, hot mahamu jongjong, jalamar sitiopan mahamu tu akapoda na huajar hon hami tuhamu, marhite sian hata nang surat pe, apala tu hata Yesus Kristus dohot debata amata, nama kaholongi hita jala mangalehon apul-apul namian toktong dohot pakiriman nadenggan sian asini rohai iba nama mangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nahata nadenggan atong rak mangidogogo mahita tu debata mangulahon nahobar tu patik nai ale Tuhan debata say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin.
patopoti madosata tu adopani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi rohana sumurung. Namar pungu dohami di jolom martangi yang tuho. Dada mengasahon hati goran nami. Na mengasahon asini roham na godang ngido. Nunga di pamonang ho hami marhite Yesus Kristus. Naung manaluhon hamateani. Gabe partohap hami di ngolu na manoktong. Jala marsi hohot. Toktong diulaun ni Tuhani. Alai si pata dohami madabu tu padelean. Jupa masa hasusaon manang parukilot tuhami. Dang marsi hohot be hami. Mangulahon lomoni roham. Alai lomoni rohanami dohulaon hami. Sai sungguli matu rohanami, asa mubar roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami, amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata, humokop hita gabe dosa do ibana, nasa tumada dosa di bahen debata, asa gabe hati goran ni debata hita, marhite-hite ibana, hasangapon madi debata na digijang, amin. Dosa
debata turpuk di hari mingguon, imana tarsurat di parjamita, bidualu, mamuka maisian ayat sia, 110 pitu, rakma majaha mahita marsikat soring, luhut nai nungahuida, uju diranapi rohaku saluhut pabahenanna, akana masa di hasianganon, uju sada jolma mangarajai dongana jolma, mabahen ibana marhina mago. Alasotibu manginona pabayanan akan najahati, dibaheni gok rohani jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati, jala dang tagamon pargajangan nonna ari-arina, alai songon halinu do ibana, ala somar habiaran tu debata. Dibaheni hupa puji-puji lasni roha, ala nasoadong nadumenggan dijolmai, saleleng di hasianganon, ia sonamangan minum dohot marlasni roha, idona tinggal di ibana sian ulaon na saleleng ari-ari ninguluna, akan anilehoni di batatu ibana di hasianganon. Jadi takas mahuida sadok jadi-jadiani di bata, naso tardodo jolmai pabahenan akan masa di hasianganon, nang pe madabu ngalutan rohani jolmai madiori, dang tagamon jepaksa, tung sura peninna rohani halak na pistar leak boton nadui, dang tagamon jepaksa, ima sahakna. Martua doakan atu mangihon hatani di bata, jalan nau peopsa, amin. Banua
Akatidako mahaporsiautai, songo nahina tidako ni dongata sahaporsiaon di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di bata jauba, ido ama parguguna sautudusan, na tumapalangi tuhotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadai, imana tinubuhan di si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumao na bernit, di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silam, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, jala hudul tu siamuni di bata Jehovah, amanai pargogona sotudusani, disima ibana pe mamulak sukututan mohon mangumi halak na mangulu dot na mate au porsea di porbadia jala dong sada huria na badia huria hatapan halak Kristen akan abadia do dia sesani dosa do dia tai na mando mulak mangulu sogot tadi halak nong mate do dia muluan na sudah amin. Tikting namasa di Huriata di Menggon tanggal 20 November tahun 2022. Naparjolo dak danak na sorang. Di basa-basahon tuhata do sada dak danak boru di keluarga. Franky Raja Guk inatai boru si Hombing. Sorang na di hari Jumat tanggal 10 November tahun 2022. Inganan nasida di Jalan Taruna Barat RT 017 RW 005 nomor 30 sada Kelurahan Cibubur Manang Wik 10. Napaduahon ruas natamba tajalo do gabe ruas ni Huriata ima keluarga Edilbert Christopher Napitupulu inatai Cynthia Febrianti Boru Hutapea rap dohot sada boru ianakon nasida narosian HKBP Dr. IL Nomensen Sigupar Resort Nomensen Sigupar Distrik Opat Toba inganan nasida di Cluster Auckland Medland Transyogi Blok TJ 2 nomor 38 Cileg Sikidul Kabupaten Bogor Manang Wik Walu napaduahon Darwin Paulinus Samosir inatai Nurlianti rap doho 2 ianakon nasida sada bawa sada boru narosian HKBP Pananggangan Resort Nenggolan Distrik Pitu Samosir inganan nasida di perumahan Nuansa Indah nomor A4 Jalan Sumur Bandung Sada RT 05 RW 08 Kelurahan Harjamukti Kecamatan Cimanggis Depok Wik 12 napatuluhon nanaing marbagas tikting parjolo naing manjalo pasu-pasu pabagason ma Richard Sitinjak SPD anak ni Amata Friden Sitinjak Tubuni Inata Nurmala Borusi Tompul Nahinan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Buni Gang Melon RT 006 RW 004 nomor 25 Manang Wik Tolu Dohot Orwana Melawati Borumanik SPD Boruni Amata Situa Gomsom Karetman Manik Tubuni Inata Komianna Borusinaga ruas nih HKBP Jakarta Kota Resort Petojo Sian Huta Jalan Kayu Besar Dalam RT 010 RW 010 Sada nomor 4 Kelurahan Cengkareng Timur
Jakarta Barat. Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 3 Desember tahun 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Napaduahon tikting paduahon nang majalo pasu-pasu pabagason ma Boni Marpola Pangaribuan anak ni Amata Manail Pangaribuan nahinan tubuh ni Inata Rospita Borusi Majuntak ruas ni HKBP Laoloning Resort Laudeski Sian Huta Laoloning Kecamatan Lau Sigalagala Kabupaten Aceh Tenggara Dohot Orwana Roslina Boru Huta Julu Boru ni Amata Maidin Huta Julu nahinan tubuh ni Inata Nurmala Diana Boru Simatupang nahinan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Gang Nangka RT 0 Sada RW 06 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Kecamatan Ciracas Madang Wik 5 pamasu-masuan di Patupa hari Jumat tanggal 25 November 2022 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Paupatan ruas Namar Sahid tabuan ma ditangyakta akar ruas ni Huriata na di bagasan Parsahiton na Parjolo Mulyadi Siahan Wik 2 pemulihan di bagas Nasida na paduahon Nyonya Marpaung Boru Harahap Wik 2 di Rumah Sakit Pasar Rebo patuluhon Nyonya D Siahaan Boru Matondang Wik 2 di Rumah Sakit Mitra Keluarga Cibubur. Napapaton Stella TA Boru Marpau Manang Wik 7 di Rumah Sakit Umum Cipayung. Palimahon Amang J Sitorus Wik Sia di Rumah Sakit Adiaksa. Ponopun Amang M Barasa Wik 12 pemulihan di Bagas Nasida. Palimahon ujung tahun Parhuriaon Sadadion Imam Minggu ujung tahun Parhuriaon Parningotan di aka nong moding Jahahonot tado aka goar-goar ni ruas naung moding nasaton Parhuriaon Paunopon papungupelian Sadadion papungupelian dohita bahen pelian tu ulaon komite HIV AIDS HKBP. Napapituhon panitia Natal tahun 2022. Hari Senin 21 November tahun 2022 patupau ni Huriata do pajongjokon pohon Natal dohot dekorasi di gereja dohot di GSM Gloria naniulahon ni sude parhalado dohot panitia Natal tahun 2022 ima wek pitu wek walu dohot wek sia pawaluhon konven pendeta distrik Walu DKI Jakarta hari Senin tanggal 21 November tahun 2022 patupau ni distrik Walu DKI Jakarta do konven panggulan dagok tiki sedistrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Resort Cijantung dimulai pukul 10 WIB. Borhat do sude paditata madohoti ulauni. Napasiahon parmingguan Ipsus dohot parguru malua. Mamuka hari Minggu tanggal 27 November tahun 2022 masohot ma parmingguan Ipsus dohot parguru malua. Pasapuluhon pengumuman Hombar tu program kerja ni Huriata tahun 2022 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria naso pasahaton pelian taon asa di pasahat bema pelian taon tu Huria manang tu situa wek nabe dohot rekening BCA 6280974411 atas nama HKBP Resort Cibubur.
akatiting nasing taljahama di warta jemaat songoni matikting di minggu tas saderon akatiting na mangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat tuhat tama mamasu hita saluhutna. Kur tabegema kur sian inahana.
Kur NHKBP, Tapai hut acara nadong dihita. Nuaing sahak mahita tu parningotan ni akanong modding siya tonga-tonga ni huriata sa taon par huriaw. Imasian 21 November 2021 sahak tu 20 November 2020 minggu sadarion merid de mahita. Kadongan sa porsiyaw di bagasan guar ni Tuhan ta Yesus Kristus sadarion ingotot tado akadongat tanong jumulo modding siya tongata di bagasan sa taon parhuriaw non dangda mangaruk karilungun manang sidangolok kita noang disi ay tapatu pape parningota dia kanong moddingi na paingotok kita doi pabohita pe modding do muse songodongat tanong moddingi jala tahapur syaido dada hamaten ujung ni perdalanata tungdalan hangoluat doi songon ni apostol Paulus tuhuria Korintus ay apala Tuhani matuat sogot sian banua gijang mardonga suara ni situan ni suru-suruan ni debata dohok mardonga sarune di debata dungi hehe maju molok kana mate marhite-hite Kristus maride mahita. Ni huriatta nang marujungolu di bagasan sa taon parhuriaon parjolo ruta maju tua gultum opu Raja Doli umur 74 tahun modding Selasa 30 November 2021 sian week 2
Napa dua hon Dr. Andus J. Lukman Sibarani Oppu Fikadoli umur 84 tahun modding Rabu 26 Januari 2022 sian week 10. Napatoluhon calon situa Mary manodang boru hutapea nailiko umur 45 tahun modding Kamis 3 Februari 2022 sian week 5. Papaton Raya Malibung Oppu Samuel Doli umur 70 tahun modding Senin 14 Februari 2022 sian week 8. Palimahon Kasmaudin Sidabutar Oppu Kerol Dori umur 74 tahun modding Senin 21 Februari 2022 sian week sada. Paunopon Rudin Pertemuan Gultom ama Mikael Gultom umur 51 tahun modding Jumat 4 Maret 2022 sian week 8. Papituhon Maringan Pardede Oppu Nisi Handadoli umur 64 tahun modding Jumat 10 Maret 2022 sian week 10. Pawaluhon Gefarial Matias Napitupulu Poso-Poso umur toluari modding Rabu 23 Maret 2022 sian week sada. Pasiahon Usmawati Borusitorus Nainansi umur 35 tahun modding Selasa 20 Maret 2022 sian week sada. Pasapuluhon Ronald Manurung Oppu Gwendoli umur 65 modding Sabtu 30 April 2022 sian week 3. Pasapulsadahon Nikolaus Malau ama Wel Joshua Malau umur 63 tahun modding Kamis 5 Mei 2022 sian week 10. Pasapulduahon Dumaria Borusiahan Oppu Mangatur Boru umur 85 tahun modding Sabtu 7 Mei 2022 sian week 3. Sapultolu Emildian Hayat Purnama Gundo ama Andika umur 52 tahun modding Senin sia Mei 2022 sian week 3. Saplopat John Ferry Malau Doli-Doli umur 33 tahun modding Jumat 27 Mei 2022 sian week 12. Pasapulimahon Sari Boru Sitanggang Nai Septini umur 50 tahun modding Sabtu 4 Juni 2022 sian week 3. Saplonom Putri Ebenezer Boru Manurung Bajar-Bajar Boru umur 16 tahun modding Kamis sia Juni 2022 sian week 10 sada. Sapulpitu Julius Fernando Huta Barat Doli-Doli umur 30 tahun modding Kamis 16 Juni 2022 sian week 8. Saplalu Nurmala Boru Simatupang Oppu Manola Boru umur 67 tahun modding Selasa 10 Juli 2022 sian week 5. Sapulsia Ranto Junedi Siregar ama umur 44 tahun modding Sabtu 30 Juli 2022 sian week 5. 20 Nurmalia Boru Hasibuan Oppu Jonathan umur 57 tahun modding Minggu 31 Juli 2022 sian week 2. 21 Esteria Boru Sidabutar Oppu Owen Boru umur 64 modding Sabtu 20 Agustus 2022 sian week 4. 22 Lasmawati Boru Syahan Nai Jeremy umur 50 tahun modding Sabtu 20 Agustus 2022 sian week sada. 23 Nurmala Boru Sitopul Oppu Nisi Jessica Boru umur 66 tahun modding Sabtu 27 Agustus 2022 sian week 3. 24 DL Mangolo Siregar
SH Opunisi Feris Kadoli umur 53 tahun Moding Minggu 20 Agustus 2022 sian week 10 25 Teresia Boru Sitijak Opu Yohana Boru umur 73 tahun Moding Jumat 2 September 2022 sian week 4 26 Tigor Simajutak Ama Eriko umur 67 tahun Moding Rabu 7 September 2022 sian week 8 27 Gopar Beston Manurung Opunisi Bunga Doli umur 74 tahun Moding Sabtu 10 September 2022 sian week 5 20 lalu Ivan Johannes Sutagaul ST Doli Doli umur 25 tahun Moding Senin 26 September 2022 sian week sada 2 Pulsia Rosti Alam Boru Pasaribu Opu Nisi Joshua Boru umur 20 tahun Moding Minggu 6 November 2022 sian week sada asa torok ni ruas ni huriat tanama rujung ngolu ima 20 sia halak ama 10 tolu halak ina 10 sada halak na poso bawa tolu halak bajar-bajar boru sahalak dana bawa sahalak nunga maradian na sida sian nasa ulon na di Portibion alai nang pekona pe tukanu jol mahamatiani songonang masa tuak kaholongan ni rohat tanong jumoloi di bagasan pangaramotion di debatado nang akai saluhuna a Kristus do Tuhan ina mangolu dohot namate Didok di Pangukaput 20 ayat 12. Dungi, wida makanang matei, akana mekmet nang akana balga, jongdong di joloni habang say. Jadi diuka ma akabuku. Dungi diuka ma sada buku na asing, ima buku hangoluan. Gabe diuhumi ma akana matei, marguru tuna tarsurat di bagasan akabukui. Hobar tu na niulani na sidabe atong rimma hita jongjong di bagasan uduk dohot seret ni roha martangiang mahitabe di bagasan rohatta asa totong ingot hita pasahato dirita tutuhatta saha rodi khasusudani bohal tabe Ale Tuhan debata
Ungotami dosa darion akadongan nami naung jumolo moding siak kami. Songo duhuk-duhuk do tutu saluhut daging, jala songo bunga-bunga do saluhut khasangapon di jolma. Nunga malos duhuk-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai. Alai hatamido nahot rodi saleleng-lelengna. Ajar-ajari, jala pergugui mahami. Asa marsi hohot di hapor sion nami. Asa burju hami rasi rasa mate. Asa dohot tami parjabar di tuppal hanguluani. Amin. Hudul mahita. Marede mahita huhud pasahaton peliata. Suci,
Ameni debata na sumurung sian salu roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata di minggu ta sadarion ima minggu ujung tahun perhuriaon di padomu tu perningotan dia kana moding. Tatangi homahatan di debata nagabe barita nauli di hita. Di mana tersurat di sada Korintus 15 ayat 50 rodi 50 alu doh topik di pamonang debata hita marhite Kristus Yesus. Tatangihon hujahahami songonom mahatana. Odo na hudok disi aliak kadongan. Daktar bay sibuk dohok mudar. Manean kharajaun di debata. Jala daktar tean naulu busuki. Hatok tongoni. Hahomio do na hudok tuhamu. Dang nasa luhut hita modding alai saluhut do hita paubonna topu di bagasan sakidok mata di pakuling ni sarune na parpudii ay makuling masarune gabe hehe ma akanong mate itu hatot tongon laos paubon nama anggo hita ay ikon hatot tongon do manuluk naulu busukon jala hangungulu na manotong do manuluk na ulo mateon. Alay dung disoluk hato tongoni na ulo busukon, jala disoluk hangungulu na manotongi na ulo mateon, disima jupang hata natar surati, nunga terbodut hamatean, nunga soluk hamonangan. Jo hamatean di dia hamonangan mi. Jo hamatian di dia sorok mi. Ale dosa do sorok ni hamatian. Jala patikido gugu ni dosai. Alai. Mau lihat ma di debata. Na pamonak kita marhite-hite Tuhata Yesus Kristus. Opi hamu kadongaku na hinaholongan. Marsi hohot. Jala so muba-uba mahamu. Jala lam sumurung matotong di bagasan ulau ni Tuhani. Ay diboto hamudo dang magopo halujamuna di bagasan Tuhani di sima sahakna horas madihita saluhukna makadonga sah porsiaw songon nang tabigi guarni minggu tahun ima ujung tahun perhuriaun aladang nama dok marujung nama huriaun ujung tahun perhuriaun. Kalender perjalanan gereja marujung sahat tutikion ala memasuki ne baru mahita tu minggu naro ima masa Advent panomunomuan. Jala molope dihubungkan ujung tahun perhuriaunon di padomu tu parningotan dia kana moding songo diliturgit tanak kaning dia gedata manang dia karin sponsor ya nata jahai dada mangarukari rungun mangarukari sidangolon molo tataringotu pe parningotan dina moding alai sekaligus mengingatkan kita paingotok kita manungguli hita nata guari nakaning nunga jumolo adiga marotikikku paingotonido hita adiga mahita jadi ngajut di guari momentum mori jalalos songon tulisan dari tangga taidui sadar atau tidak apa yang tertulis di garis tangan kita ini sebelah kanan atau sebelah kiri dakoto tapa cocok jopas do MTH molo sopas perupani nak pola lau hita operasi sotungga belaho mo operasi rupani songon nahurak tekas do garis-garison embah lama juga si isip sotuk songoni dang pola
Tapi memang goresan tangan kita itu bagian daripada mengingatkan kita menungguli hita doi sadihari mau. Momen kapan waktunya mori kematian. Sadihari mah. Jadi saya terus duta buah-buan. Kapan ya? Sadihari mah. Sadihari. Menungguli hita doi asatung takas hita jaga jala jamot. Ala memang adong padohan. Hidup ini hanya sekali. Sahali do na manguluon. Mulu sahali do na manguluon ba, udah kita nikmati aja. Tohodo sehali do kita mangulu di Portibion dan mari kita nikmati. Tapi bagaimana kita menikmati? Ido naik korikot jaga. Mari kita sama-sama menikmati hidup ini. Ala hola sehali do. Ala ibu hado kita menikmati. Unang rupani sehali do mangulu to emak. Sehingga kita melakukan hasrat niat maksud yang sesuai dengan kemauan duniawi semata. Unang do ala hola sehali do na mangulu onna make kesempatan dah. Sola sehali do. Ujung naholan maunya kemauan sendiri, selera sendiri, hasrat sendiri. Jaladak peduli rupani tikos manangdang dan duluane pokoknya melampiaskan hasrat sehali do na mangulon adiga beni nikmatan dang pemahaman nasongoni sehali do ngulut tahun di Portibion. Alani bohado hita mengisi perjalanan di ngulut tahun. Odo na di paingot si Paulus tua kadongata Kristen na di Korintus. Ala di bereng nasida, ibereng si Paulus parngoluan ni hala Kristen na di Korintuson. Bodoh honon tidak punya etika, bahkan tidak bermoral. Ngadang beretika, musik dang bermoral. Jadi dang aruk sitio pun. Pas do songon na di nomor 120 lalu ayat tolu saya jok do hu aduh tahe. Saya jok do hu tadikon dalam mi natigori Kristenau Kristena alehu todong dalam hamagoan dalam hamatean Kristenau alehu todong songoni ma pemahaman nasida menikmati hidupi di kota Korintuson ala memang kota yang maju, budaya yang bercampur, pendidikan juga baik. Alai sudai makorhon pertumbuhan ekonomi, perkembangan budaya, perkembangan pengetahuan itu semuanya memusatkan pikiran mereka menikmati hidup. Kristenau hape hutodong dalam hamagoan. Ima perngulun nasida sehingga Paulus mengingatkan mereka. Sahali do na mangulun alani jagahamu. Disungguli mamuse marhite turupuk tahun. Ala badia de bata ikut badia dohamu ninnaibana. Kita tidak bisa bertemu dengan Allah yang kudus kalau kita memiliki fisik, tubuh, darah yang ada dalam tubuh kita sekarang. Alani ikon paubaun nado. Idua sadidok nakaning hahomir do nahudok tuhamu. Molo tapai hutihut di trupuk tahun mulai ayat 50 hujaha salinai 152 songonon. Odon nahudok disia lekadongan. Daktar basibuk dohok mudar manen harajau ni debata. Daktar basibuk dohok mudar manen harajau ni debata. Tubuh kita, darah kita tidak akan membuat kita sampai ke surga. Jala daktar tian naulo busuki hatot tongon. Alani hahomion do nahudok tuhamu. Hahomion. Ada sesuatu rahasia yang mau saya sampaikan. Memang sudah dozol mau mati. Ditikina
adong do halak na mangulu, alik ko jolo mate doi secara fisik. Alanido makuling masarunay, berubah ma akahalak na mangulu hati hai. Berubah may itortanggal ma sibuki molo dido inanak kaning inahanna pamatangi gabe bakke gabe malakke holi gabe kuling gabe abu jalai kusongonido solukma pamatang namanotong songo Jesus na hehei songo nima pamatang nihita jolma di pahehe Kristus gabe songon pamatang ni Kristus ido pamatang ni halak na porsia gabe mampu manotong rodi saliling nililing na ido na di paingot marhite turpuk tahun asa di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta nasa jol may komate memang ikomate do mula mangulu pe mana termakuling sarune mate doi mate dalam arti fisiknya akan lepas digantikan oleh tubuh kekekalan pamatang partodium. Jadi dang adong berupani bolonak kading adong do poso-poso tuluari adong do naposo adong do ama adong do nang sormatua dan lain-lain na marujung. Sukut haduan soluk matunasida pamatang namanotong. Dang polo gebe do honon baro tong do pisikian umurni akan namonding lansia do pisukut pamatang nai baru na marusi kesegaran yang hidup kekal selama-lamanya. Dang dong bisi do honon lansia doli-doli alai ngasoluk pamatang nai baru na manotong. Alaya sa terjalo hitai asa sahat kita maniani disungguli mahita di ayat 50 lalui oppe hamu kadong aku nahina holongan marsi hohot jala somu bau mamahamu odona perlu dipartikata diparngulota si sonari ketika kita berbicara bahwa Tuhan akan menjemput kita merubah tubuh kita namatei gabe mangulu nama ngului dan orang somate tiba-tiba akan berubah mendapatkan hidup yang baru ala diperngulot si sonari bohado hita menyikapi diperngulot si sonari di dong hamu kadong aku nahina holongan marsi hohot jala somu bauba mahamu jalalam sumurung matotong di bagasan ulang di Tuhan odo silota pai masosahat kita tutiki pakuling ni sarunay ay buru tabaya ko pakuling ni sarunay molo ni gabar rupani nyandak tergabarhon ale ngabuy tabaya ko jo molo songon godak husipi so masudi itur makuling ma nangek do pakuling ni sarunay tote itur baharu tahe itur rongom do sudi pungu baharu godang ni hita porti pepe totetot ngamen pengaruhi sorong mandok madang na dia holan nangepe rongom suri marpungu lobisiani mamuse makuling masarune parpudi rongom masudi akan amati hehe alay calinari adorang sosaha tu si didok masih patu pauta marsi hohot jala somu bauba mahamu jalalam sumurung matotong di bagasan ulau ni Tuhani dang magopo marsi hohot jala somu bauba jala sumurung mahamu mangulahul lomoni rohani Tuhani ada dua hal yang harus kita tunjukkan menjalani kehidupan kita sampai pakuling di sarunai marsi hohot jala somu bauba jala sumurung ma pabana muna sumurung na dua halodo sulota marsi hohot jala sumu bauba jadi adong do pemain badminton na terkenal
Ni halak Jepang kento harun doang Guarni, kento mau memenang song lima. Jadi tahun 2020 mengikuti pertandingan main mana di Malaysia. Pertandingan berkelas dunia. Ai pemain dunia do si kemonton. HP tikina mengikuti pertandingan ini mana di Malaysia mengalami kecelakaan main mana cedera. Alani cedera nai dia harus menjalani operasi, bahkan satu operasi mata. Alani sempat wagu. Seorang pemain badminton sangat membutuhkan bukan hanya tenaga, bukan hanya keahlian, tapi juga mata. Ai bohape gogona, bohape jagona, anggo soboi do berfungsi matana, mua benon nama mukul boleh. Makanya ketika matanya harus dioperasi karena peristiwa kecelakaan itu, amang bohana mon. On nama haro perhabis ni guarhon nama baik kodang ngadong bebe. Tapi niatnya, kemauannya selalu tumbuh, semangatnya selalu mengalir. Down, saya akan terus berjuang. Idalani di sudah peristiwa-peristiwa yang sangat menyakitkan itu. Alai Sahat Tusonari, dia adalah salah satu pemain badminton yang paling ditakuti oleh musuh-musuhnya. Sahat Tusonari. Ketika terjadi peristiwa yang sangat menyakitkan itu, sempat do terlintas, aku wahana mau. Alihatan di Tuhaton marsi hohot mahamu, somu baubah. Apapun peristiwa-peristiwa yang bisa mengganggu marsi hohot mahamu, jangan berubah. Adong dosa ada anak buru ni Amerika, warga negara Amerika, pemain selancar, nai papan na di lauti, na diterjang ombaki. Jadi kilatihan di mana di laut, loja maharua dihilalai bana. Jadi modom-modom memang di papan ni selancar nai, pihak songoni ibai matangan nai tu lauti songoni. Jadi sambil santai mana menikmati cahaya matahari, mengambil nafas, songoni marupani ibai mana tangan nai tu lauti. Sian naso pamautuan di mana? Itroma hiu, sak indah, saat matu sonai sebelah kiri. Songoni marupani pihak tangan nai tu lauti. Saat tu lengan nai isar but hiwi, sak indah. Tarsonggok memana dangarong betangan na. Roma rigu penolong, selamat dari mana nian? Betani lupa, betani manang dia guarna, le betani mak, guarni mana? Amang buhana mau, peselancar yang terkenal, ikom mago matanga sabariba, apa maksudmu Tuhan? Songni may hilalay mana? Karena memang tangan sangat dibutuhkan untuk keseimbangan. Jadi boleh sorong do tangan membaik keseimbangan buhana mau. Onda maharua perhabisin na Tuhan sesungguhnya mah terus merenungi mana buharu. Tapi dia semangat. Hot manotong. Dang berubah. Sekalipun saya tidak punya tangan lagi. Sekalipun mungkin keseimbangan saya berkurang. Tapi dia tetap berjuang. Jelas saat tu sonari. Godang doa ke medali-medali hadiah. Sekalipun tangannya hanya sebelah. Tapi dia masih termasuk salah satu perempuan peselancar yang baik di Portibion. Songonido hita disungguli. Bohapi situasi nata dopi hot mahamu manotong. Jangan mempengaruhi yang ada terjadi di luar sana. Jangan yang sesuatu terjadi dalam kehidupan kita mempengaruhi asa gabe oleng hita, asa gabe ragu hita tutuhatai. Hot mahamu manotong. Jala didok dison sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani. Sumurung ma ulaun. Sumurung. Kita harus punya kelebihan. Dia kaulaun. Nahobar tu lomo ni rohani Tuhani. Adong dosa ada anak buru di Chili. Umurna 21 tahun. Naposo anak buru. Jadi dia mempunyai penyakit yang agak langka. Adong hati. Manang na kegagalan hati tarsonguni marupani. Jadi diperiksa dokter maibana. Dengan berhati di dok terima, nak, kami tidak bisa mengobati penyakitmu ini. Posodo peho. HP maksimal, usiamu paling maksimal
alani sahik mon 6 bulan nama. 6 bulan nama umurmu. Duk songoni di Papua, ya keluarga membawanya ke rumah lah. Sahak di Jabu, idok itu ani mak ngai bege hamu 6 bulan nama umurhu. Terus gimana? Roma itu ani didok imana ma pa songonom mai. Adong do di sada daerah yang kumuh. Izinkanlah saya pergi ke sana. Luasamu maju 6 bulanon mangulahun nading ganau. Adong do di daerahan sada daerah yang kumuh. Bagaimana kalau saya pergi ke sana melayani mereka? 6 bulan naik nama tikiku. Saya mau berguna di usia 6 bulan ke depan. Lihat kesempatan jutua asal lawa melayani orang-orang kumuh di hutai di luatina dengan berat hati ipa berhat amat taima do omana ya. Kalau kamu memang mau sungguh-sungguh melayani, mempergunakan usiamu yang tinggal sedikit ini, lau mahoina. Lah memang tuluati di sini memang melayani dengan sungguh-sungguh dengan keyakinan hanya tinggal 6 bulan lagi, lewat satu hari, hanya tinggal beberapa waktu lagi. Alay dong mama mereng, ay rejim may tuanon, ayah hadulon yon, merhua don, tenaga sukarela loh, dang manang nadia nadong mas sponsori madanai, tapi media memberikan hidupnya, pay mamate, adong mama mereng. Ijo may mana. Luar biasa do kesungguhanmu na melayani orang-orang kumuhi. Namoharuhin na. Idok ma, sebenarnya menurut dokter medis usia saya hanya tinggal beberapa bulan lagi. Satu kinai nama murhu. Alani nanggo apala tikikku na satu kinon saya manfaatkan untuk melakukan yang baik sesuai dengan kehendak Tuhan inna. Roma matai nama dukuni manai. Waduh. Ilului ma dokter. Dilului mai pabua masahit nai. Maka tanpa sepengetahuan dia marpungu maka tim dokter adu baino tuson. Maka setelah mereka bertemu membuat satu pembahasan tentang penyakitnya, boy do itaubati. Dan akhirnya bisa hidup bertahun-tahun lagi. Dang adong di rohana sama ngulu. Tapi dia mau mempersembahkan sisa hidupnya melakukan yang bermakna bagi Tuhan, bagi ciptaan Tuhan. Alai dang magopo. Dalam hidupnya pada saat itu di usia yang hanya tinggal sedikit dang magopo malah bertambah, usianya bukan berkurang. Ketika dia memperhatikan sesuatu, melakukan sesuatu, maka orang lain juga melihat dia. Ayah aduh ulau ni tuanon, songonom kesungguhanna, sorong gajina, sorong sponsorna. Maka hati orang terbuka. Molo didok debata dang magopo halo jamuna. Mari kita bersama-sama melakukan yang terbaik. Karena tidak ada yang lewat, tidak ada yang sia-sia yang kita lakukan yang baik. Ima taulahun. Tuhan tamama masu-masu martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan. Disungguli hode kami. Di perdalanan di ngulu nami. Asahot kami. Manotong maka porsiaiho dalam marsitutu kami mangulahon lomo ni roham ay dangadong nabagopo akaulaw nami nahobartu lomo ni roham alania si roham patau kami Tuhan marsi hohot marsi gatuk tuho patuk roha pikira do gogo nami mangulahon nahobar tulomo ni roham dingulu nami pay maro pakuling ni sarune lau majowa kana porsia ali Tuhan nami marhite permingguan nami on fuhalasok kami do dengan dibasam di pasu-pasu ho sa dadak buru di dongan nami keluarga Franky Raja Guguk ina nami buru hobing. Saya hormat Tuhan mamasu-masu dak danahi asa gabe yanakon nahot natuguha porsyon na namar situtu mangulahon hobar tulomo ni roham suang songonima ruas ni huriam natabba edil berat Kristopel na 70 inanami Cynthia Febranti boru hutapea
dohot boru nasida. Darwin Paulinus Samosir dohot Nulianti rap dohot yanakon nasida. Sehoma Tuhan nama masu-masu ruas ni huriamon asalam martabba di tonga-tonga ni huriam haka bebi cibubur na marsi hohot mamujiho marsi tutu mabenak kanaulina dinggan dingoluna. Suang-suang ni ma Tuhan upasahat nami tuho akaruas ni huriam yanakon nami lalu pajongjong parsaripeon tuho mahu pasahat nami Richard Sitijak melawati boru manik. Suang-songoni boni marpola pangharibuan dohot Roslina boru huta julu. Sehoma pasahaton patuluson sakap nasida. Asanggiat ditikina jalon nasida pasu-pasu pabagason sianho. Gabe rumah tangga namar si hoho nasida marsi gatuk tuho. Namar si tu mabenak kana dingkan hobar tulo meniroha. Suang-songoni maakana marulang tahun. Ditabay ho umur tuak karuas ni huriam tuna posom. Seho mamasu-masu asang giat martabbalas ni roha di nasida lau mamujiho. Martabbalas ni roha nasida lau mangulahon nadinggan pada wakamara kaparsahiton. Songoni makka rumah tangga na marulang tahun. Seho nama masu-masu perdalanan di rumah tangga. Asa marnami marsonang-sonang marlas ni roha nasida jala girgir mamuji horab dohot akka pinoparna. Ali Tuhan nami dang lupa kami mabetuho akka dongan nami. Na di bagasan parsahiton mulia di siahan nyonya marpang buru harahap nyonya di siahan buru matodang stella ti aburu marpaung amang jisi turus amang embarasa do akalan na soha guara kami Tuhan. Saya mamandauni mangalah bohi babubu akan nasa sahit nalo siap pamatang nasida paposrohan nasida Tuhan hodo paddauni na sumurung na tu mananggali ragam niya kasahit. Song-songoni maka keluarga na pature-turehon lehon las ni roha asamarhite las ni roha na siya ko na sida pature-turehon na keluarga na di bagasa parsahiton. Song-song nima Tuhan hupasahat kami do akka keluarga nasa taonon marsi taonon alanong jumulo keluarga nasida paingot masunggul homma sudi nama sai daladui asasah tuho alani homa na mga pula ka keluarga si maroham. Tuhan nami perdosa dohami se satu hadusa nami dagudangi asiroham asatama hami di julum marhiti Yesus Kristus jalo matangi yang ele-ele nami asiroham. Amin. Mari demahitang huhut pasahaton piliata. Sedali, ingat
mahita sa luhod na. Las marohan Tatanya ko mapilat at turupan ni debata martangi ang mahita. Ali debata manamin na di banwa gidyang hodo haroron ni sa luhut sila lon nadinggan
dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahata mi masian na nilohon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gaibot na utus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Ansahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang nisi leolomi tuhami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasiyan nahinan, jalan na manguluro di saliling-nililing na. Hingot kami sa dariyon na kanamati siya kami, naong pajuluhot tulabong mo. Dihoda na hityo ni Banua Gijang, jala di kapodoy di akan na mga sahot Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohan nami sa dariyon marningot ajal nami, dohot hakyon ni daging diari sugot. Mauliate marohan nami tuho, ala di tubuhok ko tu pakirimon na mangulu, gabe parto hapami dihanguluan na sorasuda. Dada na madeli hami dari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulo nito din nami. Nunga torop dongan nami naong nialak mo. Tau si paingo do ujung nila kanasida di hami. Bayan pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nila kanami be. Saya sungguli marohan nami mabetron na denggan diak kapinopar nami. Saya puli manamarsak roha do akan amatian. Aso na mga dungi jala madele na sida. Say taiti marohan nami mamereng do pagidjang. Say lehot tordimi tuhami asa takas dihati dakot tuhami. Naung dohot dohami anakmu jala panean diarta na di Banua Gijang. Say padaw maganggu ni roha siya kami. Asa hot hapor siya nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Atong hubolusami ruralinggoman ni hamatian. Molo homur mata nami. Uka mamata ni rohanami asa takas ni idadalan tu hasonangani molo halang dilanami sobino to makuling pargogoy hami marhite-hite to dimi asa tarjohok kami ale amang saha tutangamu matordikku say patiurhiar rohanami asa hubas lakkanami jalasonak kami lau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say ro maharajaunmu. Say saut ma. Lo mo niroham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahamisian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodak ko Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopak ko Tuhan debatama bohina tuho jala diparsor homa damena tutodim.
Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.